Lah jam bara hari kini, baa kok waang kini lun pulang juo? Sabalun yo. Den caliak-caliak dari tadi, ang duduak jo anak den, kini hari lah laruik pulo. Masa iyo? Sadari kini sugiro ang baranjak, kalau indak namuah kapalo ang den pijak. Sabek dari tadi jantuang den lah manggalagak, den indak katuju punyo minantu biawak. Abang! Pono! Apo dah? Ma ekspresi ang ko? Mana ekspresinya? Ah, beko caronyo. Ada apa, Bang? Oh, tu. Itu. Ada, ada, ada. Ada apa, Bang? Ondeh Pono. Iyo, Bang. Lah lamo bana indak nampak. Kama se waang deh, andeh ye Pono. Ado di siko sama. Pihak main drama, ba carito kini ko Pono. Oh, iyo, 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 iyo. Salamo bapisah samo abang 10 tahun, awak alah barumah tanggo, Bang. Ah, jadi nio ka siko manga? Nio minjam pitih 1 juta untuak barubek adiak abang. 10 tahun indak basuo, sakali basobok minjam pitih. Iyo, Bang. Waang anggap aden ko gudang pitih. Ah. Iyo, Bang. Aden ko kan adiak abang. Datang-datang minjam pitih. Ah. Oh, abang lambuik taruih deh mah. Acok masih siso kini ndak? Oh, dulu banyak pikiran. Ndak pikiran. Kini pitih lah banyak. Kini pitih lah banyak. Wak kini manunggu mak ado urang minjam pitih, awak dak ado doh. Dak ado minjam pitih. Ah, beko awak telepon Bos Suib beko. Hah? Alah, alah. Jadi, lah serak, ya. Mak Pono kini banyak pitih, manunggu urang ingin minjam pitih kini. Tapi dak ado. Dak ado. Ya. Dulu waktu minjam pitih ka urang? Dapek. Banyak urang? Oh, perasaan awak dulu? Ya. Oh, banyak. Ya, karena minjam pitih 100 ribu. Awak sadang susah kini, Cok. Nah. Mak Pono susah, Mak Pono sajo carito kau. Susah di mano tak anceh. Tapi susah, susah. Ih, payah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak. Ha, basobok jo Petra Kolak baliak, eh. Alah lamo Petra dak buek konten, sanak, lah sabulan lamo. Yo, karano sibuk sajo tu nan partamo nah. Nan kaduo, ide kurang pak. Nah, kini kebetulan basobok Mak Pono, kawan lamo ambo, ya. Lah lamo kami mailang tu sanak. Kini kami basobok baliak. Dulu kami lah pernah pisah ranjang. Kini? Acok basobok ranjang. Nah, kau masih Pono samo ilang lah. Samalam. Petra. Iyo. Paruik ka buayo kini nampak dak? Iyo. Tantara Vietnam. Artinyo? Paruik kosong, dado tabanam. Tapi dak, Pak. Ambo salamo ko lamo di, di mana? Di Malaysia, jadi baru pulang. Jadi, sanak, selamat malam. Malaysia di mana lah? Ambo di Malaysia di Johor. Johor, ya? Oh. Johornyo di ma? Johor dakek asar sabalum magrib. Ah, Johor dakek asar. Ah, tantu iyo. Iyo. Oh, zuhur. Ah, iyo, iyo. Oh, no, kok awak serius ni. Dulu pernah ka Malaysia dulu, nak? Pernah. Salah ambo di Kuching. Kuching? Dakek Mancik. Dakek Mancik. Kucing tu mamakan mancik? Iyo. Bukan. Iyo. Mancik makan kucing. Oh, pernah di Kuching dulu sanak, ya. Ah, tu. Jadi kucing, ya? Kucing. Kucing aia atau kucing apo? Kucing aia buliah, kucing biaso. Iyo, iyo. Kucing. Oh, kabanyo Pono kini, subscribe lah makin naiak nampak dah. Tingga jauah awak. Apakah harus adakan takhta tu ka Pono ni? Hah? Banyak pertanyaan. Iyo, dalam rangka itu. Di dalam Ada pertanyaan lain tak kira-kira? Ya, pertanyaan lain itu sajo, ya. Jadi, Pono lah lamo sekian menghilang, ya. Jadi, mungkin awak, suatu nanti kito akan berkolaborasi baliak, ya. Ya. Jadi, penonton-penonton, mungkin kami, insya Allah, kalau lai dak, apo? Panjang umur. Kalau panjang umur Pono, kan, nah, kito berkolaborasi baliak. Ya. Kalau ramuah renyo, eh. Sabab nyo kini lah spiral. Hah? Subscribe-nyo lah kini lah 7000 sanak. Tingga awak 20.000 ni. Kenapa awak tingga? Karano awak dak konsisten. Lalai. Lalai dalam Modal dak ado. Modal ado, banyak. Ado, iyo, iyo. Banyak. Cuman, tim dak ado. Kalau Pono kan nyo punyo tim ni sanak, yo. Timnyo lengkap, yo. Kameranyo lengkap, yo. Wah, rancak, yo. Jujur. Nah, jujur, yo. Jujur, yo. Happy kan? Happy. Jadi kami happy dan jujur di sanak, yo. Dalam wawancara ko. Kito dak terlalu serius bana doh, Pono, yo. Yo, yo. Pono jan terlalu serius bana. Serius, yo. Ndak serius. Awak banyak bapikiran kini, Bang. Nah, nan bapikiran? Baa supayo maninggakan Opetra samakin jauah tercecer gitu. Awak pikir. Itu misi Pono. Yes. Itu misi, yo. Nah, tapi kini kan lah mulai tingga Opetra. Oh, bausaho dapek lebih jauh lagi. Lebih jauh lagi. Itu cita-cita kini. Cita-cita ingin mendahului Pono pulo. Pono tidak mungkin, awak ingin Pono tu tidak mungkin di ateh awak. Dan subscribe Pono, Pono dak lo ingin awak di bawah. Dak ingin lah. Dak ingin lah. Jadi keinginan Pono apo? Situ dak bangkit gitu. Awak dak bangkit? Iyo. Sampai hati bana Pono bisa. Ah, itu gara-gara kami dunsanak. Mungkin dunsanak dulu pernah mandanga kami viral dulu ya, lawak-lawak kami yang luar biasa, Pon. Dia terkenal aja kenal. Lai lah, Bang. Ah, contoh? Sabalupak. Cikiduang bok men, cuki cidong bok mamanduang. Iya. Itu lagu tu. Lawak-lawak? Banyak. Contoh? Contohnyo, dak bisa lamo-lamo. Ambo ituang sampai 3 minik. Nah. Iyo. Jan diusia, Pak. Nah, jan diusia, Pak. Jan diusia, Pak. Satu, duo, tigo, jan diusia, Pak. Iyo. Nah, jan diusia lai. Saudara. Nama saudara? Saudara dak ikut. Saudara dak ikut. Namo awak banyak, Pak. Iyo. Namo ketek, namo gadang. Namo ketek, namo gadang. Oh, iyo. Banyak carito kami. Jadi urang gilo kami di pasar ke. Di lampu merah. Lampu merah. Ah, lampu merah kami jadi urang gilo bagai ya. Kemudian kami, ko banyaklah kenang basamo Mak Pono. Ah, makan acok nasi siso kini ndak. Oh, dulu banyak pikiran? Ndak pikiran. Kini piti lah banyak. Kini piti lah banyak. Wak kini manunggu mako ado urang yang piti, dak ado doh. Dak ado urang yang piti. Ah, beko telepon Bos Suib. Allah, Allah. Jadi, dunsanak, ya. Mak Pono kini banyak pitih, manunggu urang ingin minjam pitih kini. Tapi dak ado. Dak ado. Ya. Dulu waktu minjam pitih ka urang? Dapek. Banyak urang. Oh, perasaan awak dulu? Ya. Oh, banyak. Ya, karena minjam pitih 100 ribu. Kok sadang susah kini, cek. Nah. Mak Pono susah, Mak Pono sajo cerito kau. Susah di mano tahan, cek. Tapi susah, susah. Payah. Yo, payah hiduik ni. Makonyo dulu awak kurus-kurus baduo karano susah hiduik. Jadi kini kami lah gapuak-gapuak. Ah, Pono apolagi kini lah makannyo lah banyak, sudah lah batambah tigo. Pikiran dak ado. Pikiran dak ado, pitih banyak, nan ka manyalang pitih kanyo dak ado. Dak ado. Kawan nan minjam pitih nan dulu ndak bisa. Ndak bisa. Awak nunggu inyo minjam pitih ka awak. Ah, inyo manunggu, oh, inyo minjam pitih ka Pono. Iyo. Kalau sempat nyo minjam pitih di Salangan. Iyo, pasti indak. Samo jo indak. Baru no tu. Indak banggaan itu. Tiapnyo. Urangnyo nanti dah mah. Ah, tu. Wak ingin marasokan penderitaan yang pernah awak rasakan gitu, lebih sakit pado awak gitu. Betul. Jadi ingin balas dendam gitu. Dendam ndak, Hah? Cuma ndak talupoan gitu. Ndak talupoan. Ya. Jadi pernah bansek-bansek dulu kan. Ya. Katiko awak sasak bana manyalang pitih urang dak dapek. Dak dapek. Kini katiko urang tu minjam pitih ka awak, baa awak? Iya. Wak sawan. Nyo model tu lo gitu. Nyo model tu lo, marasai model awak dulu. Iya. Ah, itu lo lah prinsip. Itu cita-cita lo tercapai lah. Itu cita-cita tercapai. Ado tu. Jadi cita-cita nan tercapai menyengsarakan orang. Karena awak lah lamo dah sengsara gitu. Iya, gitu. Iya, iya. Iya, lah lamo dah sengsara. Nah, jadi itu lah dunsanak. Lah lamo kami benda ado basobok kan. Jadi mudah-mudahan bisuak dunsanak ya, kami akan kembali berkolaborasi Opetra Kolak VS Mak Pono, yang pernah viral ya, dulu sekitar 5 sampai tahun yang lalu, ya. Jadi itu sudah tahu-tahu ada apa nah. Ya, jadi apo ko nan ka dibuek untuk ke depan itu? Buliah nak tahu lo di sana-sana. Nah, jadi dunsanak, silakan tunggu nanti di channel Mak Pono. Kami, awak Opetra jo Peno, awak akan manyanyi baduo. Peno Pono. Mak Pono. Kok mangecek lah agak payah, Pak? Iyo, umua sasak. Umua sasak paruik nah. Faktor kesehatan menurun, Pak. Faktor kesehatan hampir menurun. Menurun. Ya. Nah, jadi beko di channel Mak Pono, Opetra akan manyanyi jo Mak Pono. Di channel Opetra, ha, Mak Pono akan malawak jo Opetra. Nah, jadi dunsanak silakan tunggu, mudah-mudahan iko terealisasi, mudah-mudahan Pono sehat-sehat sajo, sabab nyo lah acok batuk-batuk ya, acok lah, umua lah agak apo, bajalan lah agak payah, kaki masuk angin. Masuk angin, tangan lah mulai-mulai baradam-baradam. Asam urat. Asam urat mulai muncul. Mulai kambuh. Ah, itu dunsanak, itu sajo dunsanak ya. Dah, Pon? Ya. Beko kita sambung baliak. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, saketek. Ah, beko di sana ya. Eh, iya.